our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God, this is our God. Praise and glory, honor and strength to our God, unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory unto the Lord, yeah. For he is matchless. This is our God. Let me hear you say, there is no one like our God. Let me hear you say, there is no one like our God. Nobody like him, no. There is no one like our God. There is no one like our God. Come on, everybody, praise the Lord. Praise the Lord. Praise ye the Lord. We're gathered here to praise, praise. With one voice we praise. In one accord we praise ye the Lord. And it's because He's good. cease to amaze us. Your goodness far outweighs the bad. Your goodness far outweighs the bad. And we're so grateful, God. We're so thankful. We're so grateful. We're so grateful because He's good, yeah. He's good, yes, He is. Never failing God. Never failing God. Never failing God. You're so good. We thank you. You're so good. You're so good. You're so good. You're so good because and mercy, mercy shall Praise the Lord. Hallelujah. Ni yadra, ni mataka vinaka mai na isoqosoqo lotu. Veikidavaki tiko vei keda na mataka nikua mai na zone 1 kei na zone 47. Kei na soqosoqo lotu mai Tovata, sega ni guilecavi ira na sarasara tiko mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura ena mataka ni siga vinaka edaidai nikua. Se bera ga ni tekivu na noda vakavinavinaka, da cuva sobu mada ga na masu ena mataka nikua. Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakacerecerei kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa. Vakarau me keimami tekivu na mataka nikua, kerea na nomuni Yalo Tabu me qai veiliutaki tiko, me veivakaukauwataki tiko vei keimami ena mataka ni siga vinaka edaidai nikua. Ni sa qai masu, sega tani, e yacamuni ga duadua, Jisu na iVakabula dina e duabau ga. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Da vakavinavinakataka mada ga na Kalou oqo, laveti koya na Kalou levu, na Kalou cecere. Hallelujah, hallelujah. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka, dou seretaka vei koya na sere vou. Dou rekitaki koya na luve i Saioni, ni sa dodonu e kilikili me laveti. Dou ia, dou ia vei Jiova. Lagiti rokovi tale. Cecere uasivi tudei. Lagilagi ka totoka na nomuni sere. Keimami cuva Dodonu, sa dodonu, sa dodonu na neimami Kalou. O ni sa dodonu ena mataka ni siga edaidai. Keimami tacake Turaga, keimami lagasere Turaga ena vakavinavinaka, keimami seretaki kemuni ena sokalou ena mataka ni siga edaidai Turaga, ni sa dodonu, e sa dodonu, e sa dodonu. Sa kilikili vei keimami na nomuni tamata, na luvemuni. Me keimami kaya tiko na siga edaidai Turaga, ni sa dodonu, e sa dodonu. Dodonu me rokovi ka dokai na yacamuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami cuva sobu ena vakarokoroko. Keimami cuva sobu Turaga ena masu ena mataka ni siga edaidai. Keimami sokalou vei kemuni Turaga ni sa dodonu. Sa kilikili vei keimami na tamata me keimami sokalou vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na soqoni oqo na Kalou. Keimami sa nanamaki, keimami vakabauta. Turaga, oqo e dua na soqoni e duatani vakadua mai na veisoqoni sa oti. Siga Tabu oqo e duatani tale ga na Siga Tabu mai na veisiga tabu sa oti Turaga. Baleta keimami kila na Kalou o ni sa veikau tiko ena dua na ivakatagede ena mataka ni siga edaidai. Gauna bolebole, gauna dredre, rarawa, keimami lako curuma tiko na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka, yalo vakacegu, nomuni vosa ni yalayala na Kalou. O ni na sega ni biuti keimami se vakalaivi keimami ena dua na gauna. Keimami sa cabora tiko vei kemuni Turaga na gauna vinaka oqo. Cabori vata tiko na soqoni oqo ki vei kemuni na neimami Kalou. Keimami vakatusa tiko na mataka ni siga edaidai ni o kemuni na neimami Turaga, kemuni na neimami nuinui dei, kemuni na neimami uluvatu, kemuni na neimami vakaruru, na neimami drodro, kemuni na neimami Kalou, na neimami vakabula. Keimami sa cabora tiko Turaga na neimami bula. Cabora tiko na vanua oqo o Viti na Kalou, na matanitu, na kena kawatamata ki vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa cabora na nodra bula o ira era vakaleqai tu Turaga ena mataka ni siga edaidai, na vau ni mate tauvi ira tiko Turaga, na veivanua duidui Turaga era davo kina. Loma ni valenibula Turaga, na vei centres taucoko, i loma ni vale. Keimami sa masu na Kalou me vaka sa wavoliti vuravura na Kalou na wasawasa ena mataka ni siga edaidai, sa vaka kina na Yalo Tabu ni Kalou, na Yalo Turaga ni veivakabulai, ni ko ni sa wavolita na vanua oqo ko Viti ena mataka nikua. Cabora vei kemuni na nodra bula na dauniveiqaravi Turaga. O ira era tiko Turaga na yatu i liu, o iratou na dautabana ni bula na Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na nodra bula. Tou na tabana ni qarava na lawa ni matanitu, na ovisa kei na mataivalu, kei ira kece Turaga na liga ni cakacaka era veiqaravi tiko Turaga na veivanua ena veiyasai Viti. Keimami sa masu ni ra na vakaivotavota Turaga na vakacegu e lako duadua ga mai vei kemuni. Ni vakaragitaki ira Turaga ena mataka ni siga edaidai. Cabora tiko vei kemuni Turaga na neimami matanitu, na neimami vanua. Keimami cabora tiko vei kemuni Turaga na neimami bula, na kawatamata keimami bula ena vanua oqo o Viti. Cabora tiko Turaga na yago i Karisito, nodra bula na iliuliu ni lotu. Keimami sa cabora tale ga vei kemuni nodra bula na iliuliu ni vanua, nodratou bula na veiliutaki tiko na matanitu. Sa cabori ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecava, cabora tale tiko ga na bula isoqosoqo lotu, na Christian Mission Fellowship International e Viti kei na veiyasai vuravura. Bula vakaitalatala na Kalou ena mataka ni siga edaidai, o ira na qase lotu, na lewe ni lotu, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, o ira na isolisoli Turaga. Keimami sa masu nikua ni ko ni na semati keimami vata tiko ena yalo vata, na dua vata, na cakacaka vata kei na veilomani na Kalou. Me rawa ni keimami liga kaukauwa qaqa Turaga na cakacaka e lomamuni ena iotioti ni gauna. Cabora tiko na valenilotu vinaka oqo na World Harvest Centre, na vei zones taucoko Turaga, kei na veiliutaki, na vuvale vakaitalatala. Keimami sa masu ni ko ni na veitosoyaki vei Jiova na veivuvale taucoko sara ena mataka ni siga edaidai. Cabora tiko na nona bula na neimami iliuliu, talatala qase, talatala Suliasi Kurulo kei na nona matavuvale. Keimami sa masu na Kalou na nomuni vakacegu, liga ni veivakabulai, me sa dodo ka cakacaka yaco tiko na nodratou bula, na veimaroroi kei na veitaqomaki ni ligamuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sa cabori tiko na soqo oqo Turaga, na lotu vinaka oqo na Kalou ki vei kemuni. Ni vakalougatataka, ni lumuta, ni ceguva nomuni vosa mai vua na nomuni tamata. Ni lumuta, ni ceguva na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Na ka taucoko ena vakayacori ena mataka nikua Turaga, keimami sa qarauna maroroya me laveti vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Keimami cuva sobu ena masu, keimami lagasere ena vakavinavinaka. Sokalou sa cabo tiko ki vei Jisu Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga kei Vakabula. Emeni, emeni, emeni. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ni sa yadra vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni sema tiko mai na vanua duidui eso ena veiyasai Viti, na veiyasai Suva, na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Ena mataka ni siga edaidai au sa vakayadra tiko yani ena World Harvest Centre e Kinoya e Suva e Viti. Keimami sa vakavinavinakataka tiko dua na soqoni vinaka au sa vakabauta tiko. Kaya tiko vaqo na Joni 14, na kena wase 14, na 27. Au sa laiva vei kemudou na vakacegu. Au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu. Au sa sega ni solia vei kemudou me vaka sa solia ko vuravura, me kakua ni rarawa na lomamudou se rere. Hallelujah. Praise the Lord. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, kua ni rarawa, kua ni rere. Na Kalou sa tiko vata kei iko. Noqu masu nikua, na vakacegu ya na nomu ivotavota ena mataka nikua. Noqu masu ena mataka ni siga edaidai, na vakacegu ni Turaga, na vakacegu ni Kalou, ko sega ni solia rawa vuravura. Na Kalou duadua ga ena nomu, ena vanua ko dabe tiko mai kina ena mataka ni siga, ena veitalai, ena veivanua kece eda dava tu kina, eda vakarorogo tu kina, se da sema tiko mai kina. Valenibula, i vale, gaunisala, maliwa lala, se na vanua cava ga o sema tiko mai kina. Vakacegu ni Turaga, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, e rauti keda vakavinaka ena mataka ni siga edaidai. Eda na rogoca na noda itukutuku ni veiqaravi na loma ni macawa na oti ya, era na vakaitavi tiko vei keda na luveda, o ira tabagone. Ena qai lako sara tiko na gaunisoli ni bera ni da qai rogoca tiko na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Moniti ni mataka, na noda siga ni lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda dui matavuvale. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zoom fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi, ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu, na lotu vakaviti ena tekivu tiko ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Nodra lotu na wekada na Idia ena 12 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Mai na 5 ni Julai ki na 13 ni vula o Okosita, ena 40 na siga ni noda lolo vakaisoqosoqo lotu. Oqo e dua na gauna vinaka ni noda vakasaqara na iserau ni Kalou kei na noda vakatudeitaka na noda veiwekani, vakabibi ena kena vakayacori na loma ni Kalou ena noda bula ena gauna eda lako curuma tiko oqo. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. And you say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. Da vakavinavinaka vei ira na luveda ena vuku ni itavi era vakaitavi tu kina ena mataka nikua. Ena 2 ni Korinica na kena wase 8, tikina e 1 kei na 5. Vakatoka na kena rorogo, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Ia keitou sa vakatakila vei kemudou na veiwekani, na loloma ni Kalou sa soli vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu mai Masitonia. Ni ra sa vakatovolei tiko ena ka rarawa sara, sa levu sara na nodra reki, ka sa ka tani na nodra dravudravua. Ia, sa uasivi cake vakalevu kina na nodra lomasoli. Niu sa vakadinadina ni ra sa solia me vaka na ka era sa rawata, ka ni sa yalodra kina. Tikina e 4. A ra sa vakamamasu ka cikevi keitou vakalevu me keitou kauta na ka ni loloma ka veitokani kei ira era cakacaka loloma vei ira era sa lotu. Ka sa sega ni vaka na neitou vakasama, ia era sa soli ira mada vua na Turaga, vei keitou tale ga me vaka na loloma ni Kalou. Praise the Lord. Vei iratou mai Korinica, na vola nei Paula oqo, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Volavola tiko o koya vei iratou mai Korinica, talanoataka tiko na isoqosoqo lotu mai Masitonia. Na soli era dau cakava. Kaya vaqo o koya, matai, tukuna vaqo o koya, era lako curuma tiko na ka rarawa, ia sa levu tiko na nodra reki. Kena karua, era tamata dravudravua, ia sa uasivi cake na nodra lomasoli. Ia sa veicalati sara ga, turaga, marama kei na cauravou kei na goneyalewa. Veicalati. Au kila na draki ni bolebole eda lako curuma tiko, veicalati tale tu ga na draki ni bula. Ia turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, sa taura ga na turaga se marama se cauravou se goneyalewa, sa vakadeitaki koya ena ka e vakatokai na vosa ni Kalou, me na dau soli tiko me vaka na soli e vakarau da vakacaucau tiko ena mataka ni siga edai. Baleta na cava? Ena tikina e 1 tukuna vaqo o Paula, na loloma ni Kalou sa soli vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu mai Masitonia. Ya sara na ki, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, na nodra ciqoma na loloma ya. Na ciqomi ni loloma ya, koya e vakavuna kina me veicalati kina na ka era cakava. Ni rarawa tu era reki. Na gauna ni rarawa era reki. Na gauna era dravudravua tu kina era soli. Na loloma ni Kalou, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Qo na loloma ko na yavalati keda ena iotioti ni gauna oqo. Na loloma e sega vakadua ni veisau. Kaya vaqo na vosa ni Vola Tabu, na Kalou e sega vakadua ni veisau. Koya, koya tu ga mai na ivakatekivu, nikua, na gauna eda veitalanoa tiko kina, mataka tale ga, sega ni veisau. A vaka tale ga kina na loloma oqo, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Vakadinadinataka na soqosoqo lotu mai Masitonia. Au vakabauta na vakadinadinataka na soqosoqo lotu na World Harvest Centre kei na veiyasai vuravura, na veiyasai Viti, ni vakarorogo tu mai kina. Ni rawa ni vakadinadinataka oqo, ia me curu na loloma ni Kalou ki na noda bula. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, sega vakadua ni cala. Vakarau meda taura na noda isolisoli ena mataka ni siga edaidai. Na turaga ga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vakadinadinataka na loloma ni Kalou ena soli tiko ena gauna bolebole eda donumaka tiko ena gauna oqo. Ena kabi tiko i ra qori na screen qori na veivanua eda rawa ni soli kina. Na baqe, na kena account sa taba tiko qori. Ka vaka tale ga kina vei keda na tiko vavoleka na veiyasai Suva, sa kerei tale tu ga ke rawa ni da qai kauta ga mai na valenilotu. Ena nikua e dola tale tiko ga na office ni finance. Ka vaka tale kina loma ni macawa rawa ni o ni kauta mai kina na nomuni isolisoli. Ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Sa talai, Turaga, na cakacaka me vaka na ka sa nakiti kina na Kalou ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula na dausoli ka. Vinaka vakalevu na lomasoli, Turaga, o ni sa vakasucuma tiko na mata ni yalo i keimami. Ia na ka usutu duadua, Turaga, na loloma ni Kalou ni vukei keimami me keimami ciqoma na mataka nikua. Me rawa ni gauna veicalati na Kalou, keimami na vakatulewataka, Turaga, me keimami na duri ka muri kemuni ena iotioti ni gauna. Vakalougatataka na isolisoli taucoko, Turaga, sa soli ena mataka ni siga edaidai. Vakarokorokotaki ga na yacamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu duadua ga na Luvemuni, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni. vakavinavinaka ni da yacova vata e dua na mataka ni siga vinaka. Mataka ni nona siga na Turaga, me da mai vakavinavinakataki koya kina ena mataka edaidai. Da vakavinavinakataka na bula koya e solia vei keda, rawa vei keda me da yacova vata kina na mataka ni siga edaidai. Au na wilika vei keda na noda lesoni ena Marika na kena wase 4, 35 ki na 41 ni tikina. Marika na kena wase 4, 35 na 41, vaqo na ka e kaya tiko na vosa ni Kalou. Ia ena siga koya ni sa yakavi mai, sa kaya vei ira ko koya, me da lako yani ki tai kadua. Ia ni ra sa laivi ira mada na lewe vuqa, era sa qai kauti koya sara ena waqa, a sa so tale na waqa lalai, era sa lako vata kaya. Sa tubu e dua na cagi levu sara, a sa seva na waqa na biau, a sa vodo mai ki loma ni waqa na wai, a sa voleka ni luvu kina. A sa tiko ko koya ena mua e muri, a sa moce ena ilokoloko. A ra sa vakayadrata ka kaya vua, Vakavuvuli, ko sa wele beka ga ni da sa mate? A sa tucake ko koya, ka vunauca na cagi, ka kaya ki na wasawasa. A sa vunauca na cagi, ka kaya ki na wasawasa. A sa tucake ko koya, ka vunauca na cagi, sa kaya ki na wasawasa, Mo cegu, mo maravu mai. A sa ruru na cagi, a sa maravu mai. A sa kaya vei ira ko koya, Dou sa rere ena vuku ni cava? E vakaevei ni sa sega na nomudou vakabauta? A ra sa rere vakalevu, a ra sa veikayaka vakaira, O cei beka oqo, ni sa talairawarawa vua na cagi vata kei na wasawasa? Au na vosa vei keda ni ulutaga ena mataka edaidai, me da vakayadrata na Karisito ki na lomada se ki na noda bula. Me da vakayadrata na Karisito ki na lomada se ki na noda bula. Da vakavinavinaka ena noda ilakolako ni vakabauta, eda lako tiko ena rarama kei na dina ni ka e kaya na Kalou. Kaya tiko na iVola Tabu ena Vakarua na kena wase 8 tikina e 3, e sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. E bula o koya ena vosa kece ga e lutu mai ena gusu ni Kalou. E bula na tamata, sega na madrai duadua ga. Ke sega na madrai vakayago, na tamata ena bula tiko ga, baleta o koya e bula mai na vosa e lutu mai ena gusu ni Kalou. Ena dina da mai wilika tiko edaidai, au mai wilika tiko vei keda na vosa e cavuta ko Jisu vei iratou na nona tisaipeli. Tou mai lako ki tai kadua. Tou mai lako ki tai kadua ni uciwai se ni drano, na vanua eratou soko tiko kina. Ni talanoa e kaya tiko vei keda, na gauna sa ratou kauti koya kina ki waqa, a sa davo ko koya ena mua e muri ni waqa, a sa moce ko koya. Sa tubu mai e dua na cava vakarerevaki. Sa vakavuna me sa kaukauwa na ua, sa vodo mai ki waqa, sa i koya na wai. Ia na vanua sa yaco kina vei iratou na tisaipeli na rere, a ratou sa qai vakayadrati koya. Ia mai noda ulutaga tiko ni mataka edaidai, me da vakayadrata sa i koya na Karisito. Au na via vakamacalataka vakalekaleka vei keda ena mataka edaidai na bibi ni noda kila na Karisito koya e bula tiko ena lomada. Na Karisito koya sa mai umani keda vata ena mataka edaidai, me da soqosoqo lotu nei Jisu Karisito, se me da yago ni Turaga. Matai ni Koronica, na kena wase 12, tikina e 12, e vakamacalataka vaqo na Karisito koya e vosa tiko oqo. Koya e a moce tiko ena waqa, koya e bibi o koya me vakayadrati. Ka tiko vaqo na tikina oya, ni sa dua ga na yago, ka sa vuqa ga na veitikina, ia sa vaka tale ga kina na Karisito. Eda via taroga na taro oqo, na cava na Karisito, se o cei na Karisito? Ena rarama ni matai ni Koronica 12 ya, tikina e 12, o koya e dua na yago, dua ga na yago, ia e vuqa na kena veitikina. Tikina e 14 e kaya vaqo, ia sa dina sara ni sa dua ga na yago, ka sa vuqa ga na kena veitikina. Oya na rarama au na vinakata meu vakabibitaka vei keda ni da veitalanoataka tiko nikua me vakayadrati na Karisito. Ia na Karisito oqo, sega ni o koya na Karisito e dua koya o vakila, vakadinadinataka ni bula ena lomamu. Eda na veitalanoa tale tiko ga ena vakasama raraba o keda e dua na isoqosoqo lotu, o keda keda eda yago ni Turaga. O keda eda vakatokai meda Karisito ena bula oqo, ni da veirai tiko oqo vakatamata. Sa kena ibalebale, ni da lako tiko ena ilakolako eda lako tiko kina, eda sega ni dua ga na tikina, eda veitikina, eda mai semata tiko, ka da vakataucokotaki kina e dua na yago taucoko. Sa kena ibalebale tiko vei keda, turaga kei na marama, na yago oqo e vinakati me vakayadrati. Na yago oqo e vinakati me tucake. Ia na vosa eda rogoca tiko, me matai tiko ni ulutaga lailai vei keda edaidai, oya o keda eda kacivi meda lako taucoko. Eda kacivi meda takoso taucoko. Eda kacivi meda yacova vata taucoko. Sega ni lako duadua ga eso, se lako ga eso, eso era tiko mai. E kaci tiko o Jisu, oya meda lako taucoko. Sa kena ibalebale, na kaci ni Kalou vei keda, eda kacivi taucoko. Se da qase, se da gone. Eda kacivi vakavuvale. Eda kacivi vakadua na itikotiko. Eda kacivi vakadua na matanitu. Isireli e dua na matanitu e kacivi ira na Kalou. Keda oqo e dua na matanitu, kacivi keda tiko na Kalou. Dua na koro, dua na itikotiko, dua na yavusa, dua na mataqali. Eda kacivi, kaya tiko vaqo o Jisu, tou mai lako ki tai. Na siga ya, ni oti tiko e dua na veiqaravi levu ena tai qo ni uciwai, vakamacalataki kina o Jisu na bibi ni matanitu ni Kalou. Vakamacalataki kina o Jisu na kaukauwa ni matanitu ni Kalou. Vakatakila o koya na cava na kaukauwa e tiko ena matanitu ni Kalou. Baleta na ivunau, mai vunautaka o Joni, mai tomana ko Jisu na ivunau e kaya vaqo, dou veivutuni. Sa yaco mai na matanitu ni Kalou. Ia o Jisu oqo sa qai mai vakatakila ko koya na kaukauwa ni matanitu oqo. Ia na matanitu oqo e vinakati me mai vakadinadinataki, sega ena nona bula ga e dua na tamata, e vinakati me vakadinadinataki ena dua na yago taucoko, dua na bula taucoko, dua na vuvale taucoko. E a na kaci ena mataka edaidai vei keda vakaisoqosoqo lotu. Eda sa kacivi taucoko. Kacivi keda na Kalou mai cake, na kaci oqo e kaci vakalomalagi. E kaci vakayalo. Eda kacivi taucoko meda rawa ka. Eda kacivi taucoko meda vuavuai. Eda kacivi taucoko meda tamata kaukauwa, meda tamata qaqa. Eda kacivi taucoko meda tamata tudei. Eda kacivi taucoko me vaka na vosa ni veibuli. Oya meda mai vakatulewa. Meda mai vakatulewa. E kaci ni Kalou vei keda vakaisoqosoqo lotu. Oya meda mai vakatulewataka na ka kece e vakavolivoliti keda ena bula oqo. Rogoci au, ni moce na Karisito, e vakacakacakai koya na meca ki na noda bula. Da lako curuma tu oqo e dua na gauna veicalati, dua na gauna mawi, dua na gauna vaka e levu na ka e sakasaka vei keda. E mai sogolatia e levu na ka, tu na ituvatuva vinaka. Eda tuva mai na kena ivakatekivu ni yabaki, se na vica na yabaki sa oti, tu na ituvatuva 10 na yabaki se 20 na yabaki. Ia ni mai takoso tiko na ka e yaco tiko, e vaka e kauta mai na yalolailai, kauta mai na rere, kauta mai na vakatataro, kauta mai vei keda vaka tale ga na yalo ni cudru. Eda yaco meda veibeitaki. Rogoci au turaga kei na marama, na inaki ni ka e yaco tiko oqo, oya meda raici keda e loma oqo, vakabibi vei keda na tamata vakabauta. Da rai loma vei keda, meda raica e duri tiko na noda Karisito se moce tiko. E duri tiko na noda Karisito se moce tiko. Ya na vuna lako mai kina na ikarua ni ulutaga lailai au na via vakamacalataka vei keda. E a basika mai kina na cava? Sega ni tutu ga na cava e basika mai. Baleta ni sa moce na Karisito, sa basika na cava? Cava e cava e yaco tiko na nomu vuvale, nomu bula vakailavo, na bula vakamatanitu eda mai lewena, kei na ka e vakavolivoliti keda. Ni sa moce ga na Karisito ena noda bula vakavuvale, ena noda bula vakaitikotiko, ena noda bula vakoro, noda bula ni veiliutaki vakamatanitu. Ni sa moce na Karisito, o koya e dodonu me duri, me tucake, me toso, me vakatulewa, e sa na basika mai na veimataqali cava kece ga. Ia kua ni yalolailai na mataka edaidai, na itukutuku vinaka vei keda, ni da sa mai vakabauta na Kalou. O iko nomu itavi mo na vakayadrata na Karisito. Vakayadrata na Karisito ki na nomu bula. Vakayadrata na Karisito ki na nomu vuvale. Vakayadrata na Karisito ki na nomu bula vakaiwasewase, vei keda vakalotu, vakacell, vakazone, vakaisoqosoqo lotu, Viti vata kei vuravura. Lako tiko oqo na noda vakasaqara tiko me matata vei keda na loma ni Kalou, na loma ni vica na yabaki tu oqo ena matada. Lako tiko oqo na noda lolo vakaisoqosoqo lotu. Eda kacivi vata, meda takoso vata, meda vakasaqara vata, meda masu vata, meda valuta vata. Sa i koya na meca koya sasaga tiko nikua me vakayalolailaitaki keda. Na dua na yasana e meca ca, na dua tale na yasana eda rai mai na rarama ni vakabauta. E vinaka me yaco vei keda, baleta vei keda na vakabauta. E kaya tiko vaqo na iVola Tabu, Roma ya na kena wase 8, sa veivuke na ka kece ga. Ka kece ga, e wili kina na cava, wili kina na mawi, wili kina na veika e yaco. Sa veivuke na ka kece ga vei ira ga era lomana na Kalou. Sega ni yaga kece vei keda, e yaga tiko ga vei ira era vakabauta. Baleta na noda vakabauta na Kalou ena vinakati me na vakatovolei. Ni yaco mai na gauna veicalati vaka oya, e via kilai o iko na material vakacava o buli kina. Ya na gauna e kilai kina ke material ca ena rusa, ke material malumalumu ena kalove. Ia ni material koya e vakatokai na vosa ni Kalou, na vosa oqo e yavavala, ni sa yavavala mai na cava. Qo na gauna meda vakayadrata kina. Ke o dabe tiko nikua mai vale, vanua cava o vakarogo tiko kina, kaya vei koya tiko e yasamu qori, vakayadrata na Karisito. Da vakayadrata vakavuvale. Da vakayadrata na yago ni Turaga e Viti. Au sa via vosa vei keda ena mataka edaidai. Qo na gauna meda vakayadrata kina na Karisito. Meda vunautaki Karisito. Keda sega ni mai noda italanoa na Koviti. Na levu noda talanoataki Koviti, na levu ni kena tauvi Viti na Koviti. Koya koya e bibi kina o keda na noda italanoa keda, ya na Karisito. Noda veitalanoa ena veisiga mai vale, ya na Kalou. Na Kalou oqo e cakava tiko e dua na ka vinaka. Vola Tabu e vakabibitaka vei keda, matai ni Timoci na kena wase 6, kaya tiko vaqo, meda valu tiko ena dua na ivalu vinaka. Ivalu vinaka. E kaya tiko na iVola Tabu e sega ni ivalu ca, e ivalu vinaka. E cava beka mai, e cagilaba, e tokavoki, e veicalati, e mosi. Ia, e ivalu vinaka tiko, baleta na cava? Qo na ivalu ni vakabauta. Ni da lako tiko na vakabauta, turaga kei na marama, e bibi tiko, eda sega ni valu meda qaqa. Eda sa qaqa rawa tiko, eda via vakatakila ki na cava? Na qaqa e tiko. Ia na rawa vakacava mo vakatakila? Na qaqa sa noda ena vuku ni ka sa caka mai Kalivari, ke vakamoceri tiko, sa i koya na Karisito, koya sara ga ya na noda qaqa. E noda bula na Karisito, e noda qaqa na Karisito, e noda sala na Karisito, e noda dei na Karisito, e noda kaukauwa na Karisito, e noda ilakolako na Karisito, e noda icegu na Karisito, e noda bula ni veitalanoa na Karisito, na ka kece eda cakava, ya na Karisito. Na tavata qo, na itutu qo, qo na vanua e mai tukuni ga kina na itukutuku qo, ni o Karisito ga sa i koya na dina, na lagilagi, na kaukauwa, koya sa cecere, koya sa lagilagi, koya na vuku, koya na vutuniyau, koya na qaqa, koya sa vakalevulevui. Ya na vuna meda vakabulai na tamata. Dua ga na yaca e soli mai vei keda, meda vakabulai ka vakadonui kina, na yaca i Jisu duadua ga. Na yaca oqo e tekiduru kina na duru taucoko. Ia me taucoko e vakatusa. Ke o bese ni vakatusa oqo, o iko na vakatusa. Ke o bese ni tekiduru oqo, ena dua na siga o iko na mai tekiduru kina. Ia da vakavinavinakataka kina niu vosa tiko vei keda, vakayaloqaqataki keda, vakananumi keda, vakararamataka tiko nikua na matada na tamata vakabauta ena loma ni noda ilakolako mai na Zone 1 ki na 47, na itikotiko ni lotu mai Tovata kei na vuvale ni Christian Mission Fellowship e Viti vata kei vuravura. Qo na gauna meda mai toso vata. Qo na gauna meda cici vata. Qo na gauna meda cakava vata. Da masu vata, da lolo vata, da vakatutusa vata. Tiko na siga ya au vakasamataka tiko na mate, na mate dewa taucoko. E lailai sara na nona vakadewataka na virus. E dewa vakatotolo e dua na tauvimate, e vakadewa na gusuda ni da talanoataka. Na levu ga noda veitalanoataka na kena tete, taumada na Koviti qo. Koviti qo, o koya na manumanu somidi sara. Sa vakalevulevuya na yameda na ka somidi qo. Na noda vakalevulevuya na ka somidi qo, sa vaka tu e dua na ulunivanua vakaitamera. Sa vakarerea na bula, sa vakacacana na cakacaka, sa sogota na sitoa, sa tao e levu na ka. Baleta na cava? Na gusuda, na yameda, na social media, na news, e vakalevulevui kina na veisiga o koya qo. Ia na cava eda na vakarusa vakacava na cava qo? Me vakayadrati na Karisito ki na lomada, me vakayadrati na Karisito ena gusuda, me vakayadrati na Karisito ena noda vakasama, me vakayadrati mai na Karisito ena noda ilakolako. Qo na ka e a vuni mai na dua na gauna. Era sega ni kila na agilosi, era sega ni kila o ira na parofita na gauna ya. Sa qai kaya vaqo o Paula, na ka e a vuni mai na dua na gauna, sa qai mai vakavotui vei keda qo. Na ka vuni qo sa i koya na Karisito. Ia ko cei na Karisito? Kena isau sa sauma oti, karua ni matai ni Korinica 12, tikina e 12. Na Karisito qo e dua ga na yago ka sa vuqa na kena veitikina. Dua ga na yago ka sa vuqa ga na kena veitikina. Efeso wase 4, e dua ga na yago, e dua ga na kena Yalo Tabu, e dua ga na kena inuinui eda kacivi taucoko kina mai cake. Dua ga na inuinui. Dua ga. Dua ga na inuinui. Ia na Karisito qo. Dua ga na vakabauta. Dua ga na vakabauta. Sega ni rua na vakabauta. Sega ni tolu na vakabauta. E dua ga na vakabauta. Nona vakabauta duadua ga na Kalou. E dua ga na papitaiso. Dua ga. Papitaiso ga meda tabuluvuce ena Yalo Tabu ni Kalou. Meda vakasinaiti kina. Meda lako kina ena rarama ni Karisito oqo ena mataka edaidai. E dua tiko ga na Turaga, sa Turaga duadua ga ko koya. Sa Tamada duadua ga na Kalou. Turaga kei na marama, na itukutuku vinaka, e dua ga na Kalou. Dua ga na Tamada, e dua ga na noda Turaga, e dua ga na noda papitaiso, e dua ga na noda vakabauta, e dua ga na noda nuinui, eda kacivi taucoko kina mai cake. Dua ga na Yalo, Yalo vata ga e tiko vei Jisu. Yalo ya tiko vei keda. Yalo vata ga tiko vua na Kalou, tiko vei keda ni da sa mai vakabauti koya. Ia na Yalo oqo, na vakabauta oqo, na inuinui oqo, na papitaiso oqo, na Turaga oqo, na vanua e tiko kina na kena iyaloyalo vakayago, e dua ga na yago, ka vuqa na veitikina. Ia na isoqosoqo lotu eda mai lewena tiko edaidai. Na yago ni Turaga e Viti vata kei vuravura. O ira kece na tamata era vakabauti Jisu, era lewe sa i koya ni vuvale oqo. E lako mai na cava? Me vakayadrati kina na Karisito. Na kena ikatolu tiko, nona mai galu na Karisito ni yaco tu na cava? Ni codrocodroa tu na cava, na Karisito e moce ga. O, turaga kei na marama, ni moce na Karisito, rua na ka vinaka e tiko kina. Se levu na ka vinaka e tiko kina. Ni gauna, rogoci au, na kena yasana mawi qo. Ni moce na Karisito, e sega ni rawa ni dua e mai vakatulewa e vuravura. Vosa ni veibuli, ena Vakatekivu wase 1 tikina 26, e kaya vaqo: Tou ia, tou bulia na tamata me itovo ka me ucui kedatou, ka me ra vakatulewa. E a buli na tamata oqo me mai vakatulewa. O koya me vakatulewa. Ia, ni se tiko ena vuravura vakayalo, e sega ni rawa ni mai vakatulewa ko koya. Ia na vuna da raica kina wase 2 tikina e 7 qai kaya vaqo: A sa bulia na Kalou na tamata ena dua na waqa qele. Sa tiko na yagona vakatamata. Ka sa qai kaya na iVola Tabu, a sa qai ceguvi koya na Kalou. Ni sa ceguvi na tamata oqo, a sa tucake me yaco koya me tamata bula. Sa kena ibalebale na ka e kaya tiko na Kalou, me mai yaco na vakatulewa e vuravura. E sega ni caka na vakatulewa ya kevaka e yalo tiko ga na tamata. Ia ni sa mai curu o koya ena dua na waqa vakayago, sa qai yaco o koya me rawa ni mai vakatulewa. Kena ibalebale, ni moce tiko na Karisito, na kena imatai oya, ena sega ni rawa na vakatulewa. Ia ni sa yadra mai ko koya, sa yaco na vakatulewa ena noda vuravura. Sa vakatulewataki na dredre, na leqa, na mawi, na veicalati, na rere, na nuiqawaqawa. Sa da vakatulewataka, sa da na kila na cava e dodonu me da cakava. Da kila bula o koya mai na were. Ni yaco tale na gauna me kaya vaqo na Kalou, e sega ni vinaka me tiko duadua na tamata, a sa qai vakamoceri koya. Moce tale. Qo na yasana vinaka. Ni sa moce ko koya, sa ucuna tale na Kalou e dua na tiki ni nona bula, se na sui mai na serina, a sa bulia tale kina e dua tale na tamata. Dua tiko ga na yago, ia sa tekivu me sa toso na veitikina. Dua tiko ga na yago, ia sa vuqa mai na veitikina. Vakamuri au vakamalua ni vakarau meu tinia tiko ena mataka ni siga edaidai na ivunau lekaleka oqo ena mataka edaidai. A sa bulia na Kalou ni qai sucu mai na tamata oqo, e sega tale ni qai ceguvi koya na Kalou. Na icegu ga sa tiko vei koya sa bula rawa tiko, sa ceguvi tale ga kina o koya na kena ikarua. Sa rua oqo e rau sa tiko me rau sa vakayagodrau. Ia e dua tiko ga na yago. Kaya tiko vaqo na vosa ni vakawati, ena ka oqo ena biuta kina na tamana kei na tinana na tagane, ka kabita na watina, e rau sa na yago dua ga. Da dau rogoca e dau tukuni, dua kei na dua sa rua, ni lako mai ena vuravura au veitalanoa tiko kina oqo. Ni da lako mai na vuravura ni Karisito, na dua kei na dua sa dua, dua kei na 10 sa dua, dua kei na 100 sa dua. Baleta ni kaya tiko na iVola Tabu, e dua ga na yago ka sa vuqa ga na kena veitikina. Dua ga na yago ka sa vuqa ga na kena veitikina. O keda e dua ga na yago e tiko oqo ena mataka ni siga edaidai. Ia e vuqa ga na kena veitikina. Na tikina oqo e vinakati me ra cakacaka vata. Da raica mada na gauna a veibuli kina na Kalou. Ni bulia na Kalou e dua na tamata, e tekivu o koya ni bulia. Keda lesu ena ivakatekivu ni buli na imatai ni Karisito. Koya o Atama na yacana. Ni buli o koya, e tekivu na veibuli mai uluna. Na uluda oqo e dua na tiki ni yagoda bibi. Matai ni ka e tiko na uluda oqo na noda vakasama, noda mona. Na mona oqo na vanua e buli kina na veivakanananu. E buli kina, sa i koya na veivakatulewa. E ciqomi ka kaburaki tale ga yani na noda vakasama oqo. Oya koya e bibi kina, ni bulia na Kalou vakamatau, liu sara ga na, koya sara ga oqo, na nerve center ni noda bula. Oya me liu, me davo vakavinaka, na vanua e ciqomi kina na itukutuku, na vanua tale ga e vakasavui kina na itukutuku, na vanua e mai buli kina, sa i koya na vakatulewa me baleta e dua na ilakolako. Tarava sara ena qavokavoka ko sa buli oqo, tarava sara na matana, na matana. Na mata oqo eda kila o koya me rai kina. Me rai kina o koya, me raica kina o koya na rarama. Me rai o koya, me rawa ni rai basikata o koya, sa i koya na dredre. Raici ratou na tisaipeli, eratou raica ga na ua. Eratou sega ni raica o ratou ni dua na tamata sa vakabulai mai yasana kadua. Eratou raica tu ga o ratou na dredre. Ia na leqa ni sega ni vinaka na matada. Na matada oqo e bulia na Kalou me da rawa ni rai basikata na veicalati ni bula, me da raica na veiraivotu lelevu, me da raica na ka ena via cakava na meca 10, 20 na yabaki mai qo. E a e buli na matada me rawa ni da raica ena rai vakayalo. Sa qai tarava mai sa i koya na daligada qo. Da kila na daligada qo na vanua eda rogo kina. Da rogo kina. Na ka kece e tukuni eda rogoca. Na ka kece e tukuni mai eda rogoca. Na ka eda rogoca, koya e rawa kina ni mai tukutuku kina, sa i koya na gusuda, e yavavala tale kina na veitiki ni yagoda. Na bibi ni ka eda rogoca tiko ena gauna sara ga oqo. Dua na ka na gauna oqo, na veika kece ga eda rogoca. Da vuke na imawi ni matau na gauna da lako curuma tu oqo. Koviti, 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 Koviti. Raica mada ya. Sa lai o ga na daligada me da lomaleqataka na Koviti, eda sega ni vakatudaliga vei koya e tu vua na lewa. Raica, ni sega ni vinaka koya oqo, ena rogoca o koya oqo na ka cala. Ena raica o koya oqo sa i koya na veika mawi. Na cava o raica tiko ena mataka edaidai? Domo cava o sa rogoca tiko ena mataka nikua? Na cava e coco wiriwiri tiko ena nomu vakasama? Niu vosa tiko ena mataka edaidai, dua na ka levu era vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai, coco wiriwiri tu na nodra bula, vakatataro. There's so much uncertainty for the future of their life. Rogoci au, tukutuku vinaka, ni na yadra nikua na Karisito, ena taucoko na vakasama qori. O na rai ena rai donu, o na sega ni rai calataka tiko na ka e yaco, eda na rai basikata na veika e yaco tiko ki na noda bula. Eda na rogoca sa i koya na domo donu ni noda bula. Gauna ni lolo oqo, turaga kei na marama, au sa vakauqeti keda, da rogoca na domo ni Kalou. Da wilika tiko sa i koya na tiko voli, na lako yani. Me da lako yani ki tai. Me da biuta na vanua ni bobula, me da lako yani. Da vakamuria vakavinaka. E vinakati me da rogoca kina na cava e kaya tiko na Kalou. Na cava na ka e kaya tiko vei keda na Kalou. Talanoa rogorogo vinaka ena nodra ilakolako na Isireli. Ena vukei keda me da kila na cava e dodonu me da cakava ena ilakolako eda lako tiko kina. Ni sa sega walega ni o koya lako na daliga, sa qai lako mai na gusu. Koya oqo. Ka tiko vaqo, Same 34. Dou tovolea mada ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova. Sa sega ni mudu na nona loloma. Na ka kece eda tovolea ena gusuda e vakayadrata na matada. Taste and see. Taste and see that the Lord is good. Taste and see that the Lord is good. Na ka kece da katia, e tadola kina na matada. Se ka vinaka, se ka ca. Koya koya e bibi kina, ni da kania, ka da tovolea na ka e vinaka, ena vinaka na rai ni matada. Ena vinaka, sai koya na noda bula. Ena donu, sai koya na veika eda na vakasamataka, ka da na vakatulewataka ena noda ilakolako. Koya na gusu tale ga e tiko kina na bati. Na bati qo na nona itavi me quruta, me vakamatalailaitaka, sai koya na kakana eda kania. Da kila tiko ni kaya na iVolatabu ni da se gone eda gunu sucu. Dou kakua ni vakataki ira na gone sa qai sucu. Era gadreva sai koya na sucu. Koya qo me da kania sai koya na kakana kaukauwa, na lewe ni manumanu. Baleta ni da kania sai koya na kakana ni tamata bula, tamata sa matua na nona bula, tamata sa uabula, na kakana vakayalo, ena vakavuna me tadola na matada ki na ka e vakalou. Raici ira na Isireli, ni ra sa lako tani mai, sa ra lako kosova mai, sa biu na vale ni bobula. Ia na yamedra kei na lomadra e se taleitaka tiko ga sai koya na kakana vakaIjipita. Loma ni lekutu, ia era nanuma kina o ira na varasa kei na qaliki. Levu vei keda se vaka tiko ya. Ni o na via kania tiko ga na qaliki vata kei na varasa, o na dau vakananumi Ijipita. Na loma ni vanua lala, era kana ena mana. Ni da vakananuma tiko ga na mana, eda na vakananuma voli ga sai koya na coco wiriwiri ena loma ni lekutu. Sega ni dua na buno, sega ni dua na cakacaka. Na ka kece ga e rilisitaki tu ga mai vei keda. Ia ni o sa kania na sila ni vanua yalataki. Dua tani na talanoa ya. Sa kana na sila, ena tadola na matada meda kila. O yau au kacivi ena dua na inaki. O yau kacivi meu vakatulewa. O yau kacivi meu cakava na veika lelevu. Baleta ni o sa tovolea rawa na nona vinaka na Kalou ki na nomu bula. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa, ta, na, o kemuni na luvei keimami, kemuni na veiliutaki vakamatanitu, se vanua cava, ni o sa tovolea rawa na vinaka ni Kalou oqo. Sa na oti na nomudou vakaiulubale, sa na oti na rere, sa na oti na nuiqawaqawa, sa oti na noda vakalevulevuya na ka lasu, sa oti na noda vakamenemenea na ka e sega ni dina. Rogoci au, ke o tauvimate tiko ena mataka edaidai, tucake, ceburaka, baleta na yago oqori, e qori na vale ni Kalou. Yavalata, ena sega ni rawa ni cakacaka na kaukauwa ni vakatulewa. Ni sa yaco vei iko na ivesu qori, o sa qai mai vakadavora tu yani. Sa qai waraka tu ga me tauri nomu katakata, se o positive se o negative. Tucake, ceburaka, baleta na kaukauwa ni vakatulewa e vinakati me vodo ki na yago oqo. Ni malumalumu na yago oqo, ya na vuna e vakasagai keda kina na meca meda dau tauvimate. Baleta ni gauna o sa malumalumu kina na yagomu, sa ni sega ni rawa ni o na qai tucake. Io, au sa via vakauqeti iko na mataka ni siga edaidai, ni sa yaco tiko mai na veika kece oqo, ceburaka. Ceburaka, ceburaka, yavalata na yagomu, qori na vale ni Kalou. Qori na nona itikotiko na Kalou. Na yago sara ga qori e a bulia ko koya me rawa ni mai tiko kina, me rawa ni vakatakilai kina, sai koya na nona kaukauwa. Na gusuda tale ga oqo eda kila, qo na vanua ga era ni da vosa kina. Na veitiki ni yagoda taucoko, koya oqo era ni vakasama ka vakanananu ga. Na mata e rai ga, na daliga e rogo ga. Ia na ka taucoko e yaco tiko ena veitiki ni yago taucoko, mai loma, i tuba, kei na veitikina taucoko, na gusuda ga ena tukuna tiko vei keda. Oya bibi kina na vosa eda cavuta. Na vosa eda cavuta. Ni o vosa na vosa ni vakabauta, Marika 11:23. Vosa ki na ulunivanua oqo me toso, ena toso. Ulunivanua cava e vakababa tiko qori? Vosa vua me toso. Kuretaki iko, yavalati iko, kuretaka na nomu bula, kaya vaqo: O yau na tamata au sa vakabulai, o yau sa vakadaberi vata kei Karisito ena veiyasana vakalomalagi. Sa sereki na noqu bula, au tamata vakabauta, au sa dabe tiko mai cake vata kei Karisito. Lolovira na mate kece ga, lolovira na rere kece ga, lolovira na cava kece ga e cecere na Karisito ena mataka ni siga edaidai. Qo na gauna ni veivakayadrati, turaga na marama. Qo na gauna ni noda vakayadrati. Sega ni yaco tiko e dua na ka ca. Na ka yaco tiko qo me vakayadrati keda na tamata vakabauta. Meda tucake. Dua na taro levu tarogi tiko nikua: na cava o sa vakatusa tiko? Na cava o sa kaya tiko? Rerevaki ni gusuda, kaya tiko vei keda Vakaibalebale 18, tikina e 21: Na bula kei na mate e tiko ga ena yame ni tamata. Na bula kei na mate e tiko qori vei iko. Na bula kei na mate e sega ni tiko vei Koviti, e tiko e yamemu, e tiko ena gusumu. Bula, mate, e tiko ena yame ni tamata. E rawa vakacava ni cavuta na gusu oqo na ka donu? Me vakavoui o koya oqo, me rogoca na ka donu o koya oqo, me raica donu o koya oqo. Sa qai lako mai na ucuda. O turaga kei na marama, oqo na gauna e gadrevi kina na tamata ucu boiboi. Tamata ucu boiboi. Na ucuda oqo e bulia na Kalou, sai koya me ceguvi kina, sai koya na cegu ni bula. Ni sa buli na tamata mai na were, kaya vaqo na iVolatabu, a sa ceguvi koya na Kalou mai na icegu ni gusuna. Na, e sega ni ceguva na Kalou na gusu ki na gusu, e a ceguva o koya na ucu i Atama. He breathed into his nostril the breath of life, and man became. Ko na tamata e tu mai na vuravura vakayalo, ni sa ceguvi koya na Kalou ena ucuna, sa qai tucake o koya me rawa ni dua na tamata bula me rawa ni mai vakatulewa ko koya. Ya na vuna koya bibi kina ni dua e sa mai vakabauta na Kalou me vinaka na ucuna. Me rawa ni o boica na opportunity ni sa lako mai. Dua na ka na levu ni opportunity e tu qo. Levu vei keda sa mai tawa ga qo, sa cava? Qo na gauna meda raica kina na veibaba drokadroka e sega ni vakayagataki tu qo. Ya me basika mai. Ni sa tawa mai na vanua ni cakacaka, na veikau e tu qo e sega ni caka rawa na levu ni qele e tu qo vei keda na iTaukei. Me yavavala, e bale ya, eda boica tiko sai koya na opportunity. Dua na turaga a vosa tiko mai na siga ena Facebook. Sa tukuna o koya, e va na macawa oqo au sa keba tu ena loma ni veikau. Sa qai tukuna toka, keitou keba toka ga vaqo, toka vaya e dua na China. O ratou ga na taukei ni qele, eratou mai bobula tale tu ena nona bula na kai China. Rawati o koya na veimacawa na udolu. Ia o cei e mai cakacaka tiko vua na turaga ni China? O ratou ga nodratou na qele. Sa raica ya, ni sa moce na Karisito, ni sa davo na Karisito ena noda bula, eda na bobula. O turaga kei na marama, au sa via kaya vei keda, na COVID-19 e lako tiko qo, e cava me kauti keda tani mai na bobula ni veivakabobulataki. Sa balavu na noda muri cakacaka tu. Sa balavu na noda vakayagataki tu vei ira na tamata. Sa kila, ni da cakacaka tu na noda bula taucoko, na ka eda cakava, eda laki solia na noda kaukauwa, na noda gauna, na noda taledi, na ka kece tu vei keda, me lai vakavutuniyautaki kina eratou le vica ga. Rogoca, na yago i Karisito, one body, many members. It's not about one person to be enriched. It's the whole body to be enriched by all that God has given us, because we are just one body with many members. If all the members are function, ena toso na waqa levu oqo, ena toso na ilakolako oqo, ena toso na vuvale oqo, ena basika na veisau, ena basika mai na kacabote ni noda ilakolako. Ya bibi kina meda vakanananu vakavinaka, me veisau na noda rai ena mataka ni siga edaidai. Na Kalou e kacivi keda, da mai takoso. Ena takoso oqo, ena lako mai na kena cava. Na inaki ni cava oqo, me rawa ni yadra kina sai koya na Karisito ena lomada. Me yadra kina ina noda vuvale. Me yadra kina noda isoqosoqo lotu. Me yadra mai na Karisito oqo kina noda matanitu. Baleta ena gadrevi kina na noda duavata. Da duavata. So vakauqeti keda, CMF e Viti vata kei vuravura. Da semati vata na lolo 40 na siga oqo. Da semati vata ena vakabauta. Da vakabauta kina na Kalou. Da valu vata ena ivalu vinaka ni vakabauta. Da vakayacora na ka e kacivi keda kina na Kalou. Noda veitalanoa e veitalanoa ni ka e kacivi keda kina na Kalou. Keda sega ni da kacivi meda mai tukuna tale e dua na itukutuku. Our message is one. Christ and Him crucified. That's our message. That's our focus. That's what we believe. That's what we see. That's what we proclaim. That's what we preach in the name of Jesus. Na yacana, na nona vosa, nona kaukauwa, nona vakacegu, nona veivakabulai. Ia na vuna, matai ni kaci ni sa vunau ko Joni, meda sa veivutuni. Sa yaco mai na matanitu ni Kalou. Qo e sega tale ga ni vakayadrati keda na lotu, e kaciva tale tiko ga na veivutuni. Kaciva tale tiko ga na veivutuni ena mataka ni siga edaidai. Kaciva tiko na veivutuni. Rogoci au, ni ratou sa lako tiko, sa vodo mai ki waqa na wai. Sa dua na ka levu na ka vakavereverea sa vodo tiko mai waqa. E levu na ka vulagi eda sa vakavodoki na noda waqa. Waqa vakavuvale, waqa ni noda veiwekani, waqa ni noda bula vakawati, waqa ni noda bula vakamatanitu. E sega ni dua na ka da rawa ni vakatulewataka vakataki keda. Na ka kece e yaco tiko, we are bringing foreign things, foreign product that are cheap. Rubbish. We bring it and put it on our boat. Sa da mai rere wale tu ga. Kena ivakatakilakila vinaka na tauvimate qo. Somidi o koya, it's a foreign thing. Ni sa yaco mai vei keda, sa da mai vakavodoki na noda waqa. Eda sa rere, ni sa vodo na tamata qo ki na nomu waqa, sa na veisau na yamemu. Sa na sega ni o qai vakatusa na Jisu qo. Sa na sega ni o qai vakayadrata na Karisito. Sa na vakatusa na mate. Tukuna na tisaipeli, vakayadrati koya. Kedatou sa luvu, kedatou sa mate. Au sa via kaya vei iko nikua, o iko na sega ni mate. Na mate, na bula kei na mate tiko ga ena yamemu. Na bula kei na mate ni nomu vuvale, ni nomu bisinisi, ni nomu cakacaka, e tiko ga ena yamemu. Da sa rogoca tiko levu na tuku ni yalo. So na gauna veicalati qo era promote. Ia so ra vakaseta ga ni mate baleta ni yali nodra cakacaka. Rogoca, na Kalou e dau veikau cake. Na Kalou e dau veilaveti. Ni yaco na gauna veicalati, e sereka ya, e tiko na Kalou. Sega ni yali na Kalou. Sega ni yali na Kalou mai nomu vuvale. Na dredre qori e vakatakilakila, e tiko na Kalou. Ni yaco na veicalati, e tiko na Kalou. Ni yaco na cava, e tiko na Kalou. Ni yaco na cava ga e mawi tiko, e vakatakilakila taumada, God is present. O iko ga o sega ni aware-taka tiko. Ia na vuna ratou qo, ni ratou sa lai voleka sara ni mate. Ratou sa qai kaya, na cava mada e moce tiko kina ko koya? Ratou sa qai kacivi koya ni sa cava vakadua na nodratou kila. Rogoci au ena mataka edai, niu sa tinia tiko. Lako tani mai na nomu vakararavi ki na nomu vuku vata kei na nomu yalomatua. Totoka kece ya, e yaga ga me tukuni yalotaki vei ira. Ia ni da lako tiko ena dua na ilakolako e veikau kina na Kalou, e sala vou, e ka vou, e sega ni vakarautaki. The future is unpredictable. Da tuvatuva donu vinaka tiko ya. Ia, e sa na qo me da kaya tiko vaqo. Ia, me vakatautaki ga kina na loma ni Kalou. Ke takoso e dua na ka, da na kaya na ka e kaya o Tevita ena Same 92, ni vukei au meu kila na cava e dodonu meu cakava. Show me how to do it and I will run with it. Ena ka da na gadreva wale ga qo, ni sa na tu cake na Karisito ki na nomu bula, sa na oti na vakaiulubale. Sa na oti na rere, sa na oti na yalolailai, sa na oti na vakaiulubale. Ni sa tu cake na Karisito, ni o sa tovolea na vinaka ni Kalou ena nomu bula. Sega ni qai vakataroga tiko, e dodonu me da soli ikatini se sega. Da sega ni vakarogoca e levu na itukutuku vakavereverea ko sa tu nikua. Eda sega ni qai vakataroga, e dodonu me da laki lotu se sega. Eda sa na kila na cava e dodonu me da cakava. Au vakauqeti iko ena mataka edaidai, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Qo na gauna me da vakayadrata kina na Karisito. Da vakayadrata na noda bula ni masu, da vakayadrata na veivakalougatataki ni Kalou na noda bula, da vakayadrata na noda sa tamata vakadonui, da vakayadrata ni da sa vakadaberi vata tiko vata kei koya ena veiyasana vakalomalagi, ena vanua e dabe tiko kina na Karisito, da vakayadrata sa i koya na noda taledi, da vakayadrata tale na noda raivotu, na veituvatuva kece qori, vakayadrati, biuta i loma na Kalou, vakayadrata, biuta vei Jisu. Tukuna vua me tu cake, ni sa na tu cake na Karisito ki na nomu bula, na Karisito ki na nomu vuvale, na Karisito ki na noda bula vakaisoqosoqo lotu, ena ruru na cava vakasauri. Ia na ka da na gadreva ena mataka edaidai, au sa via kaya ena yaca i Jisu Karisito, ni na yadra na Karisito ki na nomu bula, ena vakasauri, ena galu na cava, ka na malumu na ua. Ni sa duri na Karisito, e sega tale ni taro o koya, e cava na leqa? Ni sa yadra ga na Karisito, na Karisito e dua ga na ka me cakava, me mai vakatulewa. Bogi nikua, mataka nikua, siga levu nikua, vanua cava o tiko kina, na Kalou ena vinakata me yadra nikua na Karisito. Ni sa yadra ga na Karisito, ena veisau na ka kece ga. Ena ruru na cava, ena malumu na ua, ena yaco tale tu e dua na ka veivakurabuitaki levu. O ratou oqo ratou sa rerevaka na ua, ratou sa rere tale ga ni sa galu na ua. Rere cava o tiko kina na mataka edaidai? Au via vakayaloqaqataki keda na mataka edaidai. Kua ni o rerevaka na ua, kua ni o rerevaka tale ga ni sa malumu na ua. Na Karisito ya e dabe sara tiko ga ena yalomu ena mataka ni siga edaidai, ni o sa mai vakabauti koya. Kerea meda sa masu. O Turaga, vinaka vakalevu. Nomuni vosa e dina. Nomuni vosa e bula, e kaukauwa. Vinaka vakalevu. Keimami vakadinadinataka. Vosa e cavuta o Pita, keitou sa ia tiko mai ka sigavaka. Sega ni dua na ka e rawa. Ia me vaka ga ni o ni sa kaya, sa yaco na sautu ena siga oya. Vinaka vakalevu na Tamai keimami, nomuni vosa sa talai oya. Sa vakavinavinakataka ena dolava na matai keimami, na daligai keimami, keimami na boi ca sa i koya na iboi ni were mai Iteni, na iboi i lomalagi. Keimami na boi ca tale ga na cakacaka ni meca ni sa yawa tiko mai me keimami kila na cava e dodonu me keimami cakava. Sa masu ena mataka edaidai ni na vakayadrati taucoko na Karisito ena neimami bula. Karisito ya na vuvale, Karisito ya na isoqosoqo lotu, Karisito ya na neimami bula vakaitikotiko, bula vakaveimaliwai, bula vakacakacaka. O Turaga, vinaka vakalevu. Me yadra mai na Karisito, keimami kila ni na yadra ko koya ena vakaroti na cava kei na ua, ena malumu na ka kece ga. Au sa masu, Tamai keimami, ena siga edaidai me yaco na vakasauri ni nomuni cakacaka mana. Ni sa vakayadrati na Karisito ki na vuvale oya, ki na itikotiko oya, ki na isoqosoqo lotu oya, ena mataka ni siga edaidai. O Turaga, vinaka vakalevu. Vinakata meu na masulaki keda na mataka edaidai. Vakila tiko na yaloqu na mataka nikua ni dua na ka levu na ivesu e tiko. Levu vei keda e vakatataro tu na mataka edaidai. Kena isau sa kauta tiko yani vei keda na Yalo Tabu na mataka edaidai. O iko na yago i Karisito. O iko na tiki ni yago i Karisito. Na Kalou e gadreva mo vakayadrata na Karisito ya. Ia na nomu bula sara ga. O iko na Karisito raici e vuravura. O iko na Karisito raici e vuravura, cauravou, goneyalewa, turaga, marama, vei keda vakavuvale, vei keda vakaisoqosoqo lotu. Me vakalesui tale na ulu ni veiliutaki ena vanua e dodonu me dabe kina. Vei ira na Isireli, mataka edaidai, ni yaco tu na bobula, sa 400 vakacaca, sa 300 vakacaca na yabaki. Basika e dua na marama na yacana o Jokapeci. Marama oqo vakasucuma e tolu na gone. Ulumatua o Miriama, na dausere ni vakavinavinaka. Karua ni gone o Eroni, koya oqo qai bete levu o koya dau curu ki na loqi tabu sara. Qai gone duadua, koya na ulu au mai talanoataka tiko ena mataka ni siga edaidai. Sa qai bula mai o Mosese, ni sa yaco ga mai ko Mosese, sa yaco na veisereki ena vale ni bobula. Me sucu ena gauna vakanomodi oqo ni Kalou e dua na Mosese ki na nomu bula, ki na nomu vuvale, ki na noda bula vakaveiliutaki, vakapolitiki se vakamatanitu. Au sa masu ena yaca i Jisu Karisito, kau sa vosa kina ena gauna ni vakanomodi oqo, ni o vakatataro i vei na lotu, i vei o talatala, i vei na domo ni Kalou. Au via kaya vei iko na itukutuku vinaka, na Kalou sa vakarautaka tiko e dua na Mosese. Ia na Mosese ya, koya na iyaloyalo kei Karisito, koya sa mai bula tiko ena lomada. Noda itavi o keda meda vakasucuma na noda vakabauta, meda ciqoma nikua na ka sara ga e vakarautaka tiko na Kalou, sa vakarautaki oti ena delana mai Kalivari. Au sa masu, Tamai keimami, ena yaca i Jisu Karisito, na gauna vakanomodi oqo, gauna veilecayaki oqo, vinaka vakalevu. Me vaka ga nomuni vakamoceri Atama, sa vakarautaki kina ko Ivi. Me vaka ga, Turaga, ena gauna ni yavavala, ni tagi, rarawa, yaluma, ni yaco vei ira na Isireli, sa basika na marama ya o Jokapeci. Au sa kacivi ira na Jokapeci me ra duri, me ra kunekune, me ra vakasucuma na Miriama, ra vakasucuma na Eroni, ra vakasucuma mai na Mosese, koya me kauta mai sai koya na vakatulewa me yaco kina na veisereki ena vale ni bobula. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Sereki na vuvale ya, sereki na marama ya, na turaga ya, na ivesu cava. Vinaka vakalevu ni koya na kaciva na yaca i Jisu. Au sa vosa me tucake na Karisito ena bula oya. Me basika na veisereki ena mataka ni siga edaidai. Me sa ciqoma ena vakabauta ni sa vakadaberi donu, sai koya na vakatulewa. Sa dabe ko Mosese ki na vuvale, sa dabe ko Mosese ki na loma ni soqosoqo lotu, sa dabe na Mosese ki na vanua dodonu me dabe kina, e veiliutaki vakamatanitu, vakavanua, vakaveiwekani. Vinaka vakalevu na veisereki sa yaco ena siga edaidai. O ni sa tekivu vakayacora na Tamai keimami me vakadinadinataki nomuni kaukauwa veivakurabuitaki ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Bera tu da mai vakacavara ena mataka nidai. Levu vei keda e vakatataro tu nikua vakacava na bula tawamudu. Turaga na marama, sega tale ni dua na gauna vinaka, na cava oqo ena vukei iko mo kila o iko sega ni vakabulai iko. E dua ga na dauniveivakabulai, e dua ga na sala, e dua ga na dina, e dua ga na veivakadonui, ia na Turaga o Jisu Karisito. Mataka edaidai, ke o se bera tu ni vakatulewataka nikua se na rawata na bula tawamudu, e sega, ke o mate ena gauna dredre oqo. Nomu vakatataro oqori, vinakata na Kalou me sauma na mataka nikua. Lako mai nikua, veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Lako mai vua, ciqoma na isolisoli ka ni loloma oqo, na nona veivakadonui na Kalou me nomu ena mataka nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au vakadinadinataka na noqu ivalavala ca. Au sa vuki tani, kau sa veivutuni kina ena mataka edaidai. Sa dolava tiko na yaloqu, sa ciqoma nikua na nomuni veivakadonui, nomuni veivosoti, nomuni loloma, nomuni vinaka. Sa vakatusa kina, ni sa noqu Turaga ka noqu iVakabula nikua ka lako yani. Kalou levu na Yalo Tabu, ni vakasinaiti au nikua ena nomuni kaukauwa vou, meu takoso yani ki na vanua vinaka o ni vakarautaka vei au. Emeni. Tamai keimami, vinaka sara vakalevu. O ira kece era cavuta na masu ya, me ra sa vakalougatataki, ra vakadeitaki na nodra bula edaidai ena nomuni vakacegu. Vinaka sara vakalevu ni keimami sa mai vakacavara tiko edaidai. Sa masulaki Viti, sa masulaka na veimatavuvale taucoko. Sa masulaka Turaga na isoqosoqo lotu, na yago ni Turaga raraba e Viti, ka vaka tale ga kina na vuvale ni Christian Mission Fellowship e Viti vata kei vuravura. Me keimami lako nikua Turaga ena dua na rarama vou, dua na kaukauwa vou, keimami sa vakataudeitaka ni na yadra ka tucake na Karisito, ena galu na cava, ena malumu na wasawasa. Keimami na yaco taucoko ki na vanua ga o ni kacivi keimami vata kina, meda lako vata kina. Keimami sa ciqoma vata tiko nikua na vakacegu oya, na vakacegu nei Jisu kei na vakacegu ni veitokani ni Yalomuni, sa neimami vata edaidai. Me kakua, me kakua sara. Emeni.